Iteka n'umunezero ntangere vyo gusubira kubana namwe banywanyi bacu mubana natwe makuru n'ibiganiro vya misi yose tubandanya gushikiriza kuri nombonesha kure yacu reno yanyu Muhuza TV. Uyu numwa tugiye kubageza kamakuru ibiriko biravugwa bigezwe ko nga mu gihugu c'u Burundi. Na makuru tuzagaruka hanene kubejeje kuba gaha mu gihugu c'u Burundi. Ni inkuru nyinshi turaza kugaruka kungene umukuru w'igisagara ca Bujumbura Hatungimana yoba ari mu mazi abira. Ni nyuma yaho bamwe mu bakozi bakorera igisagara ca Bujumbura batangajwe ko batigeze bahabwa umushahara w'amezi 4 baheraniwe n'igisagara, kandi vyari bizwi ko ayo mafaranga bayaronkejwe. Ese yagiye he? Turaza kubigaruka ko muri ano makuru ku buryo burambuye. Banse gukina bambaye inzandiko ziriko Visit Rwanda none vyakomeye. Ni mu gihe bivugwa ko ishiramwe Visit Rwanda riri mu batanga uburyo bw'ihiganwa ry'umupira w'amaboko Basketball League Afrika mu gihugu ca Afrika y'Epfo, aho umugwi wa DynamoBBC usanzwe urimwo mw'iryo higanwa vyateye ikibazo. Umurwi Dynamo warahiye gukina wambaye inzandiko ziriko Visit Rwanda. Ni mu gihe bateguye ihiganwa bo bavuga ko aba badakinye urukino ruza kubisa himwe y'ijoro baza guhabwa igihano c'imyaka 4 ata amahiganwa mpuzamakungu umurwi Dynamo usubiye kwitabira. Tubibutse ko ibi bibaye nyuma yaho imigenderanire y'igihugu c'u Burundi n'u Rwanda kuva mu mpera z'umwaka uheze w'ibihumbi 2023 itari myiza. Ese mbe mwehe inyifato Dynamo muba muyakiriye gute? Ni mu gihe kandi inkuru y'umubabaro imaze gushika. Abantu 6 harimwo abasirikare 2 bapfuye mu gatondo ko kuri uyu wa gatandatu bivuye ku isanganya ry'imiduga 2 yagonganye. Iryo sanganya ryabereye mu ntara ya Cibitoke kwibarabara rya 6 ku mutumba Kaburanwa muri komine Buganda. Abahegereye bavuga ko umuduga w'igisirikare wagonganye n'ubundi. Ayo makuru aremezwa mu ntwaro kandi bakamenyesha ko kuri uwo mutumba bamenyesha ko abantu bama bagiriye amasanganya aho hantu, bagasaba ko hoshirwa udutunduri tugabanya umuvuduko kugira ngo amasanganya agabanuke. Ni mu gihe kandi muri iri sanganya rivugwa ko baguyemwo abandi bantu. N'umwana w'umwigeme yari kumwe na musaza we bagiye ku maziko y'uwabo yapfuye yitavye Imana mu gatondo ko kuri uyu wa gatandatu n'ubundi nabo bakaba bisanze muri iryo sanganya. Ni mu yandi makuru rero turaza kugaruka ko vyinshi bitandukanye tugiye kugaruka ku kungena umukuru w'igisagara ca Bujumbura yoba ari mu mazi abira, kubera ibi maze gutangazwa ko hari abakozi bigisagara bamaze amezi 4 bataronswe umushara, kandi bigaragara ko ayo mafaranga bo barayarishwe. Yoba yarariwe n'abandi. Fyonde subscribe canke sabone niba utari wafyinira ko kugira ngo utojucikanwa na dushikiriza no Muhuza TV. Mbaye kaze mwidonido yano makuru. Uti bamaze amezi 4 badahembwa, basaba guhembwa bongere bahabwe amasezerano y'akazi. Barashira habona amanyanga akorwa mu gutoza amakori. Abo n'abakozi bakorera igisagara ca Bujumbura Meri do Bujumbura mu vyo gutoza amakori. Bakaba baheruka gushirwaho n'ubushikiranganje bw'intwaro y'agati mu gihugu, iterambere rusangi n'umutekano nk'abakozi bakarorero mu vyo bise semaine témoin. Abo bakozi bashikiriza ko kuva mu kwezi kwa 11 umwaka uheze w'ibihumbi 2023 batarigera basubira guhabwa umushahara. Bakavuga ko badatahura impamvu abayobozi b'igisagara ca Bujumbura batabahemba kandi birirwa ku kazi. Abo bakozi bo bakabibona nko kugomba kubaca intege kuko n'umushahara wabo wagabanijwe. Abo bakozi bagashikiriza ko bagishirwa muri ako kazi n'ubushikiranganje bw'intwaro hagati mu gihugu binjiza amafaranga menshi muri ico bise semaine témoin, kandi ico gihe bakaba bahembwa neza ku gihe, kuko umwe yarahembwa amafaranga ashika 300 vy'amarundi kurenga. Ariko kuvaho ubushikiranganje bw'intwaro hagati mu gihugu, iterambere rusangi n'umutekano bukuriyemwe akarenge ngo basigaye bafashwe nabi. Basigura ko ubwo ubushikiranganje bw'intwaro hagati mu gihugu bwagiye buravamwo, niko abayobozi b'igisagara ca Bujumbura bafata nabi abo bakozi, kuko gushika ubu umushahara wabo wagabanijwe. Ubu umwe ahembwa hagati y'amafaranga 130 vy'amarundi ndetse n'150. Bikavugwa ko
abayobozi b'igisagara ca Bujumbura batigeze bashimira abo bakozi kuva batangura kuko bashitse bahindura vyinshi mwitozwa ry'amakori. Ubona ko habonetse amafaranga menshi yahora anyuruzwa imbere yuko bahazanwa. Ivyo kandi vyaba biri mu bituma abo bakozi bateba guhembwa kugira bacike intege. Haravugwa ubunyonyezi bushobora kuba buriko bukorwa mwitozwa ry'amakori. Tubanze tubamenyeshe ko hari ibanki nshasha yitwa Ihera ryanje. Amatohoza twakoze aremeza ko abategetsi b'igisagara ca Bujumbura bafise imitahe muri iyo banki Ihera ryanje. Muri iyi banki rero niho hari konte y'igisagara ca Bujumbura. Mwitozwa ry'amakori hari umugambi mushasha washizweho n'abayobozi b'igisagara ca Bujumbura hakoreshejwe ubuhinga bwa GDF. Amafaranga kinjira muri ya konti y'igisagara ca Bujumbura muri iyo banki Ihera ryaje. Abakozi bahora batoza amafaranga basa n'abakumiwe. Hashirwaho abakozi b'igisagara ca Bujumbura. Abakozi bahora batoza amafaranga bashira habona ubusuma buboneka ko bwateguwe kuko ubwo buhinga bwashizwe muri iyi banki buterekana amafaranga aba yinjiye ngo biboneke ko yinjiye yose kuri konti y'igisagara ca Bujumbura. Ikigeretse ko kandi ngo seriveri y'ubwo buhinga ntabwo irabwa n'igisagara ca Bujumbura. Iyo seriveri ngiri mu minwe y'umunyagihugu asanzwe yarashizweho na Hatungimana. Ibitera amakenga ko ayo mafaranga yama anyuruzwa kuko kari abakozi baramenye amafaranga yinjiye ubona ko bahembwa ibice 10% vy'amafaranga binjije, ariko ubu nta muco urimo ngo ntibigera bamenya ayinjiye. Muri rusangi abo bakozi basaba guhembwa amafaranga y'ayo mezi 4 baheraniwe kuko bo bakora akazi bajejwe. Bamwe batanguye no gusohorwa mu mazu bapanze bivanye nuko babuze amafaranga yo kuriha. Bagasaba kandi umukuru w'igihugu Evariste Ndayishimiye kubafasha bahabwa amasezerano y'akazi kuko imyaka 3 yose iheze bakorera leta. Bagasaba ko ayo manyanga ariko akorwa n'ubwo buhinga bwa GDF yohagarikwa nk'uko bitangazwa. Bo bakisabira umukuru w'igihugu Evariste Ndayishimiye kwifatira mu minwe ivy'iki kibazo. Ni mu gihe kandi hari amakuru avuga ko mu ntara ya Kirundo abadatanga intererano yo ku nguvu baraterwa ubwoba ko bazokwicwa muri komine Ntega. Abo banyagihugu muri zone Murungurira komine Ntega batemeye kuri intererano yategetswe na mustanteri n'umunyamabanga w'umugambwe muri komine bariko baraterwa ubwoba ko ngo bashobora kuzokwicwa. Ibi tukaba tubisanga ku kimenyesha makuru candika ivy'inkuru zo mu Burundi SOS Medias Burundi. Ngo biriko bikorwa kubera urugendo umunyamabanga w'umugambwe uri ku butegetsi muri iyo ntara yimirije kugira muri iyo zone. Iyo ntererano yatangwa mu bipfungurwa canke mu mafaranga. Uti badutegetse gutanga intererano y'ibipfungurwa canke y'amafaranga n'imiburiburi ibiro 2 vy'ibiharage canke vy'umuceri canke ibiro 3 vy'ibigori. Ku mafaranga abanyagihugu bategezwe gutanga n'imiburiburi 2,000 kuri buri muntu adafisa amikoro kuko abandi batanga ayarutangaho. Bimenyeshwa na nyene urugo yemeza ko yatanze amahera atabishaka. Kubw'ibivugwa na mustanteri wa komine Pierre Mbanza Bugabo, iyo ntererano yari igenewe kwakira umunyamabanga w'umugambwe uri ku butegetsi mu ntara nshasha ya Butanyerera yategezwa kugira urugendo muri iyo komine mu mpera za Ruhuhuma. Urutonde rwirabura ko bavyanse. Ingo zose zategerezwa gutanga zari ku rutonde. Abajejwe intwaro ku rwego rwo hasi, abakuru b'imitumba muri zone, abarongoye ubucimbiri cyo kimwe n'abarongoye umugambwe uri ku butegetsi ku mitumba bari bajejwe kwegeranya iyo ntererano. Urugo rudatanze na kimwe rwarandikwa ahantu. Amajambo y'iterabwoba yaravuzwe n'izo ndongozi zikita bavyanse ko batavuga rumwe n'umugambwe uri ku butegetsi bakarahira ko bazobakorera ko. Niko umwe mu banyagihugu yamenyesheje. Uti baranatubwiye ko bizotugora kuronka impapuro mu ntwaro ku batatanze izo ntererano. Niko umwe mu bo biraba ashimangira. Igitangaje ko bwiwe ngo nuko gushika ubu abataratanga bagoma bategekwa guha ivyo bategerezwa gutanga ku bajejwe kuvyegeranya, babwira ko bari ku rutonde rwirabura. Abaronderwa cyane ngo nabanywanyi b'umugambwe SNL nkuko tubisoma kuri page y'iki kinyamakuru SOS Medias Burundi.
Amasoko muri zone Mburungurira imwe mu mazone afise abanywanyi benshi ba seneri amenyesha ko imiryango yose y'abanywanyi ba seneri iri kuri urwo rutonde rwirabura. Abanywanyi b'umugambwe seneri ngo nibo baronderwa cyane, wome ngo bose bari bahimirije kudaterera, niko amasoko yacu amenyesha. Amasoko yacu kandi muri komine Ntega avuga ko hari ugushamirana gushobora kwaduka hagati y'imbonerakure, abanywanyi b'umuhari w'urwaruka rw'umugambwe uri ku butegetsi ndetse n'urwaruka rwa seneri, umugambwe wa mbere utavuga rumwe n'ubutegetsi mu Burundi. Ngaya rero amakuru yaragezwe ko muri kano kanya, ufyonde subscribe canke sabone niba utari wafyinda ko kugira ngo toshicikanwa nayo dushikiriza, usangiza no makuru bagenza aho baherereye hose kugira ngo nabo baje bashikirwa n'abiri ko biravugwa bigezwe ko ngaha mu gihugu cy'u Burundi, hanze y'imbizi y'igihugu cy'u Burundi ndetse no mu makungu ya kure. Imana ibahezagire.